Today, I was not supposed to speak. I wanted to give the whole privilege to our honorable advisor to say and to congratulate our champion. But it will be very incomplete if I don't say a word. So because of that, I've stood up here to convey the gratitude, the happiness of the department, and on behalf of the state government and our people. Actually, today is a victorious day for all of us. A day like this, we don't get, you know, many years. So when we get a champion amidst our society, in fact, we are very privileged. Because of the hard work, because of the, you know, effort, all of us could celebrate a day like this. So I want to congratulate the three of you who have brought victory, laurels, pride to our country and to our people. And we hope that this will be the beginning of your fame. And we hope that not only this, but you will also bring laurels, achievement for the Naga society in future. Many of the youngsters, they are looking at you with pride. And I'm sure with your achievement, many of your colleagues also, your friends also, will bring laurels and achievement to our society. So I want to congratulate you on behalf of the department, on behalf of the state government, the people of Nagaland, for your victory, for bringing pride to our state. And may God bless you all in your endeavor, in your future career. Make this as a beginning of your career, to bring more fame to our state, to our people, to our country. God bless you all. Thing for us, all of us to be here. I just want to give a note of thank you, especially to the Department of Youth and Resource, because all these years, the department has been providing hand-holding support, assistance that has been vetted to our players all these years. And it is a rare achievement, we should say. These things doesn't really happen every day. And it is good to see that some of our youth could able to make it. And they have made our state proud, the nation proud. And that's where we should head. As said by the earlier speakers, this should not be the end. This should just be the beginning. And lead by examples what we have shown to our society, to our people. And in the end, we know that good result will prevail. And these good things, what we have seen today, will be for our future generations. So, in the name of God again, I thank all of you, especially. First of all, moi ami khan la coach Sir Phil ke thanks dibole mon ase. Ami sepak takraw khilia suru hoi kene etia tok, aji tok aha tu tai para ami ke training di kene, tai la support para, tai la guidance para ami aji etu top level te achieve kuribo pari ase. Etu karne Sir Phil ke bi thanks di ase. I want to thanks to the Government of Nagaland, Department of Youth Resources and Sports for supporting us, aru ami khan ke encourage kuri di thake. I would like to thank to our DGP Nagaland, Shri T John Longkumer, IPS, Director General of Police, for allowing me to attend the coaching camp and the tournaments. Moi sepak takraw khili kene 20 years hua ase etia. Aru moi experience hua tu nationals te, international levels platform te, tate moi experience kura tu bishi hard work lage. Faithfulness and discipline life. Tate national, international te khilia te challenges bishi ase. Etu ki ase bole ami khan laga ta khan facilities, training, practice. Ami khan yate practice kura sunlight te bahar para khilie practice kuri jai kene nationals, international khilia tu ami khan tu indoor para khilie, manu laga facilities, well equipped. Ami khan inia khilia tu khilibole olop adjustment bi dukh pai jai. Itu para ami ekta request kuribole mon ase, ami khan stadium ekta tu bishi lagi ase, inia koine moi janai di ase. Ile ami khan la future players khan nimite bi ami khan inia hole paribo. Ami khan Naga manu khan tu sepak takraw tu khilibole paribo, aru pari ase. Aru ami khan bi facility thik thak thakile ami khan aru bishi age jabo koine etu bi janai di ase. And thank you so much for giving us this privilege to share my thoughts and experiences regarding the tournament. It was never an easy tournament. It was really a tough and hard to compete with our opponents' teams because they were as good as us, with an excellent personal capacity. I would like to take this opportunity to give a special thanks to the Government of Nagaland, Sports Department, Sepak Takraw Federation of Nagaland, and to my coaches for always believing in me. I myself, being grown up from a poor background and raised by my single mother, it is such a big honor to achieve what me and my team have achieved. Not only family, but my whole village as a whole for warmly welcoming me and my team, and also thank you so much to my friends and families who have supported me throughout my journey. I would also like to take this time to kindly request to the government to provide us with one indoor stadium with facilities for this sepak takraw, because there is not even a single indoor stadium in Nagaland for us with the sepak takraw players, since there is no indoor stadium for us to go and practice or train, since our only choice is to adjust ourselves in an open area like football ground, which is grassy and soft, to practice for our game, for which we are lagging behind other people. So I would also like to request the Government of Nagaland and Sport Authority to promote this game for the future of our Nagas. Lastly, I give thanks and gratitude to each and every one here for giving me this time. Thank you. I'm so happy to stand and say a few words in front of our champions. Today, I really thank God that three of our champions, our Naga brothers and sisters, they have brought laurels to our state and to our country for winning the gold medal and the bronze medal respectively. I would like to give a special congratulations to Mr. Visaye Oso, who was the captain of men's team India, and also Miss Akumtila and Miss Sezobele Dozo for uplifting our Naga society and achieve a great milestone in Sepak Takraw. Also want to give appreciation. I want to say thank to our coach, Mr. Holshepio. As our champions have said, from the beginning, they were nurtured by our Sepak Takraw Academy in Dimapur, where from the beginning he was the coach till today. And also I give thanks to Miss Pudeno, who is assisting our coach Holse. And this Sepak Takraw, I can say this is, the discipline is, I think, one of the youngest discipline amongst so many sports discipline in our state. But Sepak Takraw is doing well. They are, as our director, our chairman has already highlighted, so many participation in national, international level, even in Asian Games. So I really feel proud of my students. As we all know, sports are the key promoters. As they promote the sports they love by giving the best and showing the world that they can do better than others. Through their hard work and practices. I thank the State Academy for nurturing the young buds for the game they like. On the 35th Kings Cup Sepak Takraw Championship at Bangkok, as highlighted by our chairperson, 23 nations around the world compete, and India emerged as the best nation to be declared as winner, securing first position in men's regu Sepak Takraw, and also securing third position in mixed quadrant Sepak Takraw for 2022. On the context of playing international, the players get to play their advanced skills and combo, thereby gaining much knowledge on how to improve for better scoring. Also, they get to see other international teams play their combo, which gives a boost to learn and gain more coverage to improve their own self, to promote themselves into more refined players. I'm certain that the players from Nagaland had faced many obstacles in this current championship, where the state could not facilitate proper sports facilities and infrastructures, as they have said. So, being the in charge of the department, I assure you to Sepak Takraw discipline players that the department, YRS, will take this on priority, the department priority, to get sanction of one indoor stadium for Sepak Takraw, and will immediately send our proposal to the ministry for getting sanction. And one more thing, I just want to share with my department officers and the coaches here. As we all know that Sepak Takraw, from the past years also, they have brought many laurels to our state and to our country. So I want to request and challenge the other discipline of sports and the associations also to give their best, work like Sepak Takraw team, work like Sepak Takraw Association, and mold and nurture our young budding sports person. I also want to challenge in front of the media friends here, to our young Naga boys and girls. As our champion have said, without hard work, without dedication, without proper discipline, you cannot achieve anything. So I want to challenge our young generation, our young Naga boys and girls, to dedicate in the sports which he or she or you love to play, and to get to bring laurel to our state. I hope that with the example they have shown to the Naga young generation, I fully have faith and hope on our young Naga boys and girls in other discipline also, that they will one day bring laurels to our state and to our country. Thank you. I'll take that much time. Since there are no more agendas, I mean, we have just come to an end of the program, but before we wind up, I would just like to say a few words again, that we would like to just that we all know that the department is facing, the Sepak Takraw team in Dimapur have made us proud, and we see that through sheer Ready? Congratulations, first of all. Thank you. Eman laurel anishe country laga aro Nagaland state in particular. Ami khan bi eman khushi apni khan jaina represent kuri kena ahi kena eman ani kena medal khan jiti kena ani kena mohan Naga manu ke bi manu ke janibo dia ami khan bi na khile koi kena. To ami khan aji apni manu khan ke, ami khan la manu khan ke bi janibo dibole, apni khan as a person kun ase, nohole kote para ase, ki kuri ase, etu bi jani dibole apni khan nije introduce kuri dibo paribo, aru ki kuri ase apni? First of all, thank you for having us. Moi la naam tu VCA Koso. Moi Viswema, I'm from Viswema village. Itia moi Nagaland Police te ase, Havildar. Aru moi itia present tu ami DGP team te ase, Chumukedima te. Thank you. Apni khan inia chance dia karne na. Moi la naam Akam Tila ase, aro moi la busti toh Marangong village ase. Moi etia state hostel te ase. Tate moi etia etu sepak takraw kheli ne tate inia bohi ase. Aro, thank you. Thank you. Thank you to, thank you, moi ke enia chance dia karne. My name is Sezovelu Dozo. Moi Thubo PC Bosti para ase. Aro itia Dimapur State Sports Academy te whole time player and student. Acha, apni khan ke hoi, kali bi kotha kurishe hoile bi, aji ami khan janibo mon toh, manu khan youngsters khan bi bishi khilibole mon thaki thakibo pare. Hoile bi tahan bi kina kuribo, nohole kina jabo, rasta bi napai kina thakibo. Hoile bi this time jaina international level te jaina India represent kurina apni khan khilia toh, as a team, apni hi team captain thakishe, ena kurina, to apni khan la strategy kina thakishe, gold medal jiti kina ahishe, strategy khan kina thakishe, because 23 countries khan ena participate kurishe. To etu khan logote, etu khan laga opor te apni khan gold medal jitia toh strategy khan, technique khan, anything special alag alag khan logote para bi alag to ki thakishe? Acha, etu ekta sportsman hua tu ami khan bishi hard work kuribo lage. Ami khan hoi Nagaland te tu eman facility tu bhal nai. Manu nishina stadium bi bhal nai. Hoile bi ami khan yate bahar te hoile bi bishi mehnat kure, bishi hard work kuri kine ami khan selection pai kine jai kine khilibo pare ase. Tate jai bi ami khan dukh paile bi adjust kure, ami khan la hard work, dedication, itu karne ami khan selection kurine jaine manu logote compete kuribo pari ase. Itu para ami future bacha khan ke kobole mon ase, itu bishi hard work kuribo lage ekta top level te punjibole. Itu karne ekta sports khilibole laga tu passion bi thakibo lage, hard work thakibo lage, discipline thakibo lage. Ami la side tu itu ase. Aru khilia time te this time jaina international level te jaina represent kura any special tactic, any ekta, nohole kiba ekta alag khan, tu alag country khan logote para bi olop alag Ena kiba ekta thakishe na, strategies kina plan up kurishe na? Hoi, ami khan practice kuria time te bi techniques khan olop alag alag kuri thake. Ketiaba speed khan, ami khan speed hobo lage. Ami khan la game tu ene bi sepak takraw tu speed hobo lage. Ekdom step in khan, ball khan receive kuribole tu bishi speed hobo lage. Etu para ami khan etu khan bi practice kure, advance para speed. Enia kurine manu ke compete kuribo pari ase, manu ke jitibo pari ase. Apni iman 20 years opor te para kheli kena ahi ase, to etu la avenue ma chances aro etu lifelong career banabole laga chances kinaka dikhe? Ami khan jodi Naga youngsters khan bi enaka khelibo mon jaise koile to, nohole bi sepak bi ekta ase, nohole alag sports khan bi etu laga age te jabole laga rasta kinaka ase takhan? Etu ami alag discipline khan, alag sports tu bia ase koa nohoi. Napare koa nohoi, pare. Ami khan Naga manu tu ki ki sports hoile bi sob te pare. Hoile bi ekta ami khan la sepak takraw etu ase ki ami khan Naga manu paribole la game ase etu game tu. Etu karne khilibole tu sepak takraw khilibole future na, tahan ene career hobole, professional hoi jabole la. Hoi, etu hoi, ami khan Naga manu tu sports khilia tu ami khan khali ekta he nakhile, ekta khilibo, football khilibo, volley bi khilibo, athletics bi khilibo, enika hoi jai. Etu para apni bhabna kore etu karne ami khan kunba age bi najai niki. Ami khan khilibo gole ekta sports, ami khan la discipline ekta choose kuri kene khilibo lage. Hoi, etu karne etu khili ne profession kuribo lage. Enia hole tu ami khan age jabo. Etu ase. Aru yate ami khan toh hoi, apni khan koa nishina outdoor te hi khile, indoor la stadium bi nai. To besides that, alag challenges, kile moikhan laga state laga bahar jai na apni khan khili khili na ahi ase, experience bi ase. To alag challenges khan ki ki nishina ase? Besides, Tate ami khan ekta, ami khan enika yate practice kuri ne bahar te khilia tu, outdoor para khili kene indoor te khilia tu bishi alag ase. Tate jai kene manu laga jaga te manu facility eman bhal ase. Ami khan jai kene stadium light khan adjust kuribole ekta bahar para mati para khilia aru jai kene mat opor para khilia tu bishi alag ase Terrafix para. Etu karne ami khan naparile bi, I'm sorry, dukh paile bi ami khan etu adjust kuri kene para tok ami khan bi hard work kuri kene etu adjust kuri kene khili thake. This time medal pa laga category khan ki ki laga ase ami highlight kuribo paro? Gold medal aru bronze medal bi alag category te thakishe. Acha, acha, acha. Ami khan etu bar laga tournament tu, ami competition tu ami khan alag alag events ase. Tate events double ase, regu ase, quad ase, mixed quad, team events, hoop events, enia kune tournaments tate events alag alag ase. Tate ami khan tinta events para bishi khilibo napare. Etu para ami tu regu te chance paise, regu te khili kene ami gold medal pa ase. Tai jon tu hoop events te khilise. Acha, apni laga, apni iman deri khili ase, apni bi sepak takraw represent kuri ase national, international te bi. To apni laga experiences tate, yate para khili kena tate bahar jai na khilia, aru as a maiki challenges bi bishi thakibo. To olop highlight kuri dibo paribo. Moikhan yate bacha time te para yate ground te khili na ahishe na, aro sir khan para hika, aro hika time te moikhan bi bhal para mon dine hikishe na, moikhan bi sir khan para ki hikaishe etu mon dine hikaishe, aro etu karne etia etu jaga te punchi ase na, aro moikhan etia international level te ja toh, sir khan, kun kun hoile bi alag coach khan para bi hikai, international coach bi hikai, inia khan toh, toh tahan para hika bi moikhan etu tahan ki koi ase etu hi lui ne khili ase na, toh etu hi kuri ase aro moikhan bi hard work toh aro kuri thakibo inia. To apni khan bi eman travel kura toh as a woman, maiki hoi, differentiate kura bi nohoi, hoile bi challenges ene dukh pa laga eku ene particular eku ase na nai? Etia tak to inia eko nai. Like, sob bhal hi jai ase. So this time laga khel to experience hoina, this time participate kora to kina lagise? Bishi bhal lagise aro Kun logote khelise final? Oh, mohan Laos aro Cambodia aro Thailand khan logote khelise na. Mohan etu khan logote compete kurise. Tahan bi bishi bhal ase. Mohan bi, aro mohan bi tahan nishnai, like, inia level te ase na. Etia etu karne mohan bi bishi khushi ase aro next time bi bhal bhal try kuribo. Acha, apni to first time jai kena international level te jai kena participate kuri ase. To apni kiman deri para academy te thaki ase? Kina kuri na academy te aise aro first time participate kura to apni la experience kina thakise? Moi bishi shock bi thakise. Moi la first international thakise and then national level aro international tu bishi alag ase. Manu bi bishi bhal ase. To bishi khushi paise aro manu iman bhal khile. Aro mohan bi, moi bi iman bhal khili ne jaise. Hole manu moi para bi bhal khile. Eta ami saine bishi lesson paise aro bishi learn kuro na moi. Ahine bishi mehnat kuro aro manu para bi bhal kuro, moi kun bhal dikhise itu para bi aro bhal khili bole try kuro. Moi la itu tu beginning hi ase, moi la first ase and then maybe I'm the luckiest person. Moi la first international te medal ahe to na. Isor ke bishi thanks ase. Moi bishi khushi pai na aise, moi la express, moi la mon para na bishi khushi pai ase. To apni kiman deri para academy te train kuri ase? Moi 2016 para sepak takraw kheli ase. Etu la age te I played athletics for 2 years. And then moi sepak te bishi interest lagise, athletes bi khushi pai thakise, bishi khushi pai ne mehnat kuri ne tournament jaise. Under 12, under 14 te. Etu piche te sepak tu eki hostel te thakise, sports academy te athletics and sepak takraw discipline duita ase mohan la hostel te. To moi sepak takraw tu manu first te najane ki ase, najane ne hostel te ahi ne janise, ena hone bishi bhal lagise. To moi Sir Creo to moi la coach thakise, athletes coach thakise, and then I request him, moi sepak kheli bole moi athletes para bishi interest hoine ase, ena koise. To then tai apni la ki, apni la passion follow kuribi na, enika moi ke allowed dise. Ena hone moi sepak takraw join kurise. To ever since moi bishi bhal lage etu games tu na, sabole bi kheli bole bishi bhal lage. Ena hone mon di ne kuri ase. Apni puri thaki na chari dise na kina kurna ena sports academy te ahi dise? Moi chari dia nai. Oi, etia bi moi puri ase, like, mohan khila manu khan karne olop dikdar ase. Etu studies te ahise koile to mohan school te sports person karne eku bi consideration nai Nagaland te etia tak. Hoile this time tu moi ke eman help kuri ne, like, moi 12 te ase etia. Moi la classmates khan tu graduate bi hobole ase, but moi exam bi nadiye hoi jai, ek bar dui bar ena bi hoise, fail bi hoise, but etia tak moi give up kura nai. Ena hone moi etia bi puri ase aro teachers khan bi support kuri ase, etia tu jani ase tahan na moi ena kheli bole ase, ena koto tahan bi moi ke leave de, moi ke bhal para kheli kena ahibi ena koi na, ena hone tahan bi support kuri ase. Hoile like in Manipur, takhan tu apni sports person ase koile, apni sports person ho to, apni national khelibo jaise, nahoile coaching camp jaise, international level jaise koile, apni consider kuri de. Means, etu studies, education aro sports la to olop alag hoise, like, sob manu jani ase na, etu olop alag line ase, etu eki kuribo napare. Aro duita duties te moi kure tu bishi dukh pai jai. Ketiaba moi give up kuri dibo niki ekta te ena kuribo, nahole moi kitab chari dibo, khelibo hoile moi Nagaland te apni napurile tu khilile bi eku napabo koi. Eku sportsman kota hi nai na job te. To bishi mon bikhai, aya moi alchi lage, nin lage, school jai, every day, like, time hi napai, free time nathake, kitia bi na ahibo jabo, ahibo jabo ena thake. And then studies time khan te bishi dukh pai jai, to bishi piche hoi jai manu la pura te bi. Hoile bi, etia tak give up nakuri ne, etu ki hoile bi etu complete kuribo na. Apni 10 pass nahoile job napabo, kiman khilile bi 12 pass nahoile tu job napabo, ena na, ena bishi lack kuri ase. Moikhan la seniors players khan international bi bishi thakishe, national players khan medalist bishi ase, but tahan pura nai. Tahan khila te para bishi interest dine pura la te lack kuri dije. Etu para job napai ne ase etia. Tahan ke bi bishi manu mohan la seniors khan kheti kure, bosti te thake, dukan kure, pan shop kure, to mohan sai ne eman mon bikhai. Moi bi ek din ena Nagaland la nam para khili, India la nam khili ne, ek din tu moi bi etu kam kuri thakile kiman mon bikhabo, moi la gao bi as a woman. Aro bishi manu koi Nagaland te tu eman tu women khan ke underestimate na kure, but then alag states khan te tu ena kure, aro teachers khan bi mohan ke motivate eman na kure, school te apni maiki manu ase na, khilile bi eman hi khilibi, puribi, ena mohan ke koi na, ek din tu kheti kuri jabo, ena bishi mon bikhai hoile bi give up na kuribo na mohan. Mohan manu bi parise, kile mohan na paribo? Etu karne mohan bhabi ase, mohan la level eman tak, apni enika jitise, national game te nohole international eman tak jaise koile apni ke ekta constable hobi, ekta apni job dibo lage na mohan ke, mohan la hisab thakibo lage, mohan mehnat kura la, mohan pace, mohan la hard work tu, mohan bi, mohan etu para pet pali ne jabo mon ase. Nohole moi khili thaki ne moi ek din jai ne dukan kuri thaise, business kuri thaise koile, moi etu mon na punchibo na, moi la life tu as a career, etu hi moi la career ase. I live with this game, I live this game. To etu game para hi moi pet palibo khili kene etu bhabi ase moi. Aro age jabo. Apni etia eman struggle kuri ase, studies, academic te, plus aro sports academy te, ena kuri na duita field te eman struggle kuri ase. Hoile bi first time international level jai na, ahi kena bronze medal pai kena ahishe. To paribo koina you are not giving up also. To ena hua to youngsters khan bi eman ase struggle kuri, kunba te ene hoi jabo, hoi jabo koina eman mohan la society te saishe koile to youngsters khan eman dikhe. To in your own words, apni tahan logote ki message pathabo? Oh, apni tahan ke kobo mon ase, moi to eni apni give up na kuri, ki hoile bi na, puri ase koile, puri ase koine bi khila la de hobi, apni ki ki la music hobi, like whatever na, tahan la career to give up na kuribi, puri ase koine khali na puribi, khili ase koine khali na khilibi na, eku nohoi, Isor ase na, ek din tu mohan la rasta khulibo tai hi, ki ki hoile bi etu para Isor ke biswas kuribi, aro discipline tu bishi important ase na. Apni ki kurile bi discipline thakibo lage. Ena hoine tahan give up na kuri, maiki manu hoishe koine moi naparo koi, like, in sepak takraw mohan bishi flexibilities kure. To mohan la friends khan school khan te, mohan la cousins khan tu apni flexibilities moi tu naparo ena tahan bhabi na hoile mohan pare ase hoile tahan kile naparo, etu nishina sob manu paribo. Etu karne tahan ke hard work kuribi. Hard work is the key to success. Yes. Thank you. To mohan etia dikhishe, ami khan laga tinta champion Naga manu, jaina India represent kurina international level te khili kena medal jiti kena ahishe, ena kuri kena aji department khan para tahan ke felicitate kurishe, ena kuria to mohan etia tahan la words para hunia to hard work, dedication and professionalism, etu in whatever discipline of sports thakishe koile bi, etu thakibo lage, then that is the key to success. Etu bi mohan hunishe. And tahan bi eman dukh pa ase, tahan koa nishina, etia tak to Nagaland state te ahina tahan outdoor para practice kuri thaki ase, and etu tu eman diktar pa ase, tahan international nohole national level jai na khilia to. To tahan bi appeal kurishe government logote bi aro department logote bi, ekta stadium, indoor stadium to banai dibi koina, nohole bi etu infrastructure thaki kena tahan etu thaki, etu banai dishe koile to bishi aro age jabo paribo. Ami khan laga state laga youngsters khan, players khan hoile bi bishi age jabo paribo koina tahan etu bi janai dishe. And mohan etia hunishe, first time tai international level te jai na khili ase, hoile bi etia tahan kina struggle kuri ase, studies te bi, studies academic te bi tahan bi college ja ase, ena kuri kena on the other hand tahan sports bi khili ase mon di kena, enaka kuria to piche te hoile bi tahan laga eku kam nohole napabo na rasta na thake koile tahan bi discourage hoi jabo. To tahan bi government logote bi they are hopeful that tahan bi rasta pai jabo, that for the piche te hoishe koile to khili khili na kiman sal khilibo tahan bi, hoile bi up to tahan takot tia dibo paria, khilibo paria tak to tahan jaina khilia piche te tahan bi tahan la future laga bi sabo karne government ke bi appeal kuri ase. Tahan bi they are hopeful that government para bi rasta kholai dibo, job avenues karne hoile bi tahan kile tahan mohan la state bitor te bi khilia nohoi, but tahan India level te jai na, national level te khili ase. Aro India represent kurina jai na, national, international level khili kena, eman dangor naam loi na ahi ase. To mohan government khan ke bi, tahan government aro department khan bi, tahan ke bi sai dibi, tahan laga rasta, life to banabole, future banabole, tahan la bi sai dibi koina, tahan bi hopeful ase, and mohan bi hopeful ase, tahan laga kam bi, tahan la future life bi rasta kholai jabo koi kena. To ami khan mohan la champions khan logote kotha koi kena, tahan la personal kinaka ase, ki kuri ase, as a person tahan ke aji jani loise, ena kuri kena, we are so proud of them. Tahan champion loina, mohan la Naga manu laga naam dangor kuri dia to, we are so proud of them. With my video journalist Kevilele Mehta, this is Lorini Changlao reporting for NLTV from Kohima. Motion, top JEE and NEET Coaching Institute of Kota is now in Dimapur. Faculty, study materials and test series from Kota directly. Now students from Nagaland can raise their preparation level right here in Dimapur. Admissions open now.